hoffi'r labordy? Ti'n hoffi gwyddoniaeth? Neu'n dwlu ar ffeithiau anhygoel? Ffrwydradau ac arbrofion peryglus? Stedd yn ôl achos dyma Boom Bang! Cyfres ffrwydro lle mae yna 2 dîm yn barod i frwydro'n erbyn ei gilydd da llon lle o gemau gwyddonol gwirion. A ni'n 2 yn trio cadw trefn ar y gwyddonwyr gwyllt. Trio. Heledd yw hi. Ac Aled yw e. Ac un peth sy'n sicr, bydd cystadlu brwd gan y tîmau, digon o ddrigioni a mes. Lot o fes. A da ni yma yn ganol y ffrwydriadau ac hymegion peryglus. Dyma lle byddwn ni'n neud yr holl arbrofion sy'n rhy beryglus i chi wneud yn y stiwdio. Peri ydw i. A fi yw Zac. Well i fi fynd i checo beth oedd hwnna. O na, Zac, be ti di wneud? Sa'n mynd mlaen yn gloi. Reit, pwy yw'r tîmau sy'n cystadlu heddi? Ysgol Glan Morfa, Caerdydd. Noah, Joe, Daniel. Mahafyn, Nem, Seren. Croeso i Boom Bang. Sio chi'n teimlo? Da iawn. O, da iawn. Chi'n neud lot o wyddoniaeth yn yr ysgol? Ie, ni yn gwneud. Ie. Chi'n neud arbrofion neu unrhyw beth o hwnna? Ie. Pa fath o arbrofion? Coca-mentos. Chi wedi neud y coca-mentos? Ie. Be sy'n digwydd pan chi'n rhoi'r mentos mewn? Mae'n ffrwydro. Ie, mae fe'n ffrwydro. So pwy sy'n mynd i ennill eddi? Ni. Da iawn. A os neges ydych chi am y tîm arall? Ni'n mynd i curo nhw. O, da iawn. Chi'n eitha hyderus? Sut ydych chi'n teimlo bang? Ydyn nhw'n mynd i giro chi? Na. Pam dylech chi ennill eddi? Girls power. Girls power, efe? Fi'n lyfo hwnna. Felly, siwr byddech chi'n disgrifio'ch tîm mewn 3 gair? Gryf. Gryf. Heledd. Caled. Anhygoel. Anhygoel, efe? Os ydych chi'n neges i'r tîm arall? Ni'n mynd i ennill a mae nhw mynd i fynd mewn y sleim. O, na fe, ni'n mynd i ennill a chi'n mynd i fynd yn y slaim. Wel, dim ond 1 tîm sy'n mynd nôl i'r ysgol fel pencampwyr. Ni'n mynd i chwarae 5 gêm heddi. Rai sy'n profi pa mor gyflym chi'n ymateb, eich gwaith tîm chi a'ch gwybodaeth wyddonol gwyllt. Ac am bob rown lle chi'n llwyddo, nag e pwyntiau chi'n ennill, na, ni'n neud pethau bach o wahanol ar Boom Bang. Dyma'r tiwbiau sgorio. Byddwn ni'n arllwys yr hylif ffrwydrol yma i'r tiwb am bob rownd chi'n ennill. A'r tîm sydd wedi llenwi'r tiwb fwyaf ar ddiwedd y gemau sy'n ennill. Ond newyddion drwg i'r tîm sy'n colli. Mae'r holl dîm sy'n colli yn cael splat gyda guns! Ond pwy sy'n mynd i ennill? Efe tîm Boom? Neu tîm Bang? Fi'n meddwl na roi bach o hylif i Bang achos chi nath weiddi'r ucha. Wel, o'n nhw ddim yn dawel, Heledd. Fi'n meddwl bod nhw'n heiddi fe hefyd. Amdani gyda rownd gyntaf. Bant a ni! Bydd angen cadw'r nerfau yn y rownd nesaf, os chi ddim... O, gewch chi sioc! Mae'r gêm yma'n gyfarwydd i ni gyd. Cyfan sydd angen neud yw mynd ar polyn o un ochr i'r ochr arall. A... Aled! O, sori! Os fyddwch chi'n cyffwrdd y wifren fel yna fyddwn ni yn ychwanegu 5 eiliad at y cloc. Rasgaf newydd i bawb sy'n cystadlu. Fi'n gobeithio bod chi'n dda o dan bwysau. O, Heledd! Reit, da ni di benni. Offer diogelwch flan. Mae tîm Boom yn barod i gael sioc mewn 3, 2, 1, ewch. Dechrau da. Dechrau da, ond ti yn bach yn araf fan hyn. Aled, sy'n eisiau fod da? Fi'n jocan. Dref yna. Rhaid gryndo yna fa. Ti'n neud yn wych, fi just yn gemi gennis. Da iawn. Da iawn. Ie, cadw... O na! Y beiriant yn neud sŵn felly 5
ychwanegol at amser y tîm. Ti'n neud mor dda. Da iawn, da iawn, da iawn, da iawn. Da iawn. Oce. Joe, Un llaw. un llaw? What? Ti'n gwneud beth moyn? Pa bynnag techneg ti moyn. Ie, tro Ie, fe mae nawr. cornel yn anodd. Ti'n gallu neud o, Joe? O, ti'n gallu neud y mae Daniel yn gweud? Wyt ti'n gallu neud e, Joe? Oh, yeah. Come on, Joe. Ie, ti'n gyflymu nawr, ti'n adeiladu'r hyder. Waw, ti'n benderfynol. Da iawn. Joe yn neud yn hollol wych. Dyw e heb gyffwrdd y metel unwaith. Da iawn, Daniel. Dechrau da. Unrhyw tips? Just paid a brwsio. Araf ond ddim rhy araf. Ti'n bron o fyna? Waw, Daniel. Chi'n ardderchog. Chi'n anhygoel. Waw. Da iawn! Dechrau da i dîm bŵm, ond a fydd sgiliau bang cystal. Ma'ch amser chi'n dechrau. Mewn 3, 2, 1. Oedd y boes wedi wneud yn dda iawn. Mae'r sŵn yna'n golygu un peth. Sioc. A ni'n ychwanegu 5 eiliad at yr amser terfynol. Sori. Just trio peidio cael sioc. Mae'n rili roi los os ti yn cyffwrdd e. Mae sioc yn... Dwi ddim yn neis. Pai cael sioc. Tawelwch, Heledd. Ie, gweud ti wrtho fe Mehethyn. Tawelwch Aled. Da iawn! Da iawn. Nym ti sy'n nesa. Ti'n cael hyn. O, mae'n gyflym. Nym. Nym ar dan. Ti'n cael hyn. Waw. Dwi'n ofalus. Techneg gwahanol iawn. Waw. Da iawn. Chi'n hyd yn canolbwyntio mor dda. O, da Da iawn! iawn. Mae Seren, ti'n cael hyn. Dyma Seren. Ie. Ydych chi siawns rili dda fan hyn. Os. O, cos bob 5 eiliad fyna. Felly teimlo'r tensiwn yn y body. Chwasi. Mae'n iawn, paid o phoeni. Nym, os ti unrhyw gyngor? Fi jyst yn mynd really gyflym. Mae'n hawdd i ti. Rhan i fod. Ni bron fyna, Seren. Da iawn. Ni cortip. Da iawn. Amseri da gan y ddau dîm. Mae'r ornest yma am fod yn agos. Ond, un o'r tîmau'n cael mwy o siocer na'r tîm arall. Ac felly'n ychwanegu 5 eiliad bob tro. Pwy fydd yn cipio'r job hylif cyntaf? Gobeithio bod chi wedi dod dros y siocer. O ie, oedd hwnna'n dechrau trydanol i'r gemau. Da iawn, tîmau. Ond pwy nath ennill y rownd gyntaf? Mae tîm... Da iawn! Da iawn, tîm bŵm. Ie, chi di ffrwydro ar y blaen, ond gall unrhyw beth newid yn y labordy. Ti'n barod am y gêm nesaf? Ie, bydd angen rein a hwn arno ti. Achos fi a ti sy'n chwarae nesaf, ac wy'n excited. Heledd, beth yw'r her? Ydych chi'n gwybod beth yw inertia? Odw. Sori. Ti'n mynd i ddarllen e? Ie, sori. Y syniad bod pethau'n aros fel ma' nhw oni bai bod grym yn effeithio arnyn nhw. Ie. Sori. Eich her heddi yw i gael yr holl wyau yn y gwydrau heb eu cyffwrdd. Rhaid taro'r platiau a bydd inertia yn golygu bod yr wyau ddim yn mynd gyda'r platiau, ond yn cwmpo'n syth lawr i'r gwydrau, os chi'n neud yn iawn. Bydd hwn yn fler. Tîm bŵm, gan bod chi wedi ennill y rownd gyntaf, chi sy'n cael dewis. Fi neu Heledd? H-E-L-E-F. Na. O, penderfyniad anghywir bŵm. Bang! Chi gyda fi!
Pwy fydd yn cael y 10 wy yn y gwydrau cyflyma? A mae yna gosb o 5 eiliad am bob wy sydd wedi torri. Ti'n barod, Aled? Ie. Mae dy amser di'n dechrau. Mewn 3, 2, 1. Yes! Yes! Yeah! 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 Felly naw mas o 10 I Aled. Hei, mae cyfle dy fi fan hyn. Fi wedi gadael y drws ar agor fan hyn. Oeddi Heledd yn gallu cael 10 mas o 10 I ennill y gêm. Mewn 3, 2, 1. Alygus Aled. Mae'r wy yma'n gyflawn. Sa'n gwybod os mae hwnna'n cyfri, bydd rhaid ni siarad i'r dyfarnwr. Mae wy Heledd yn gyflawn, felly dyw I heb dorri'r rheolau. Mae gyda ni'n 9 wy mas o 10 heb ei torri yn y cwpanau, ond pa un ohono ni oedd gyflyma? Felly y cwestiwn yw, pwy oedd gyflyma? Yr ennill, yr ail rownd, mae tîm... Boom! Peidiwch y phoeni, fi'n rhoi'r holl beth mewn. Yay! Fi'n mynd I roi bach I chi fyd, achos fi'n teimlo bod fi wedi gadael chi lawr. Be? Na! Dwi ddim yn hyd. Na gyd fi'n cael roi. I'm sorry. Ond ymlaen at y rown nesa. Yn y rownd nesaf, gwylwch y clip yn ofalus achos bydd rhaid I chi ateb cwestiwn o be chi newydd weld. Ond dim ni sy'n gofyn y cwestiwn na wneud y ffrwydradau mawr. Na, maen nhw wedi gofyn i'r arbenigwyr to. Zac sy'n neud yr arbrawf tro yma, felly beth sy'n mlaen dy ti heddi? Chi erioed I gweld fflam sydd ddim just yn oren neu'n felyn, ond sy'n cynnwys holl liwiau'r enfys. Mae'n union fel rhywbeth allan o lyfr hyd a lledrith. Sôn am hyd a lledrith. Diffoddwch y golau! Dyma arbrawf fflamiau'r enfys. Waw, cool, ie? Fi wedi bod yn ymarfer dy hwn. Sori, nôl i'r arbrawf. Wrth losgi defnyddio penodol, mae'n newid lliw'r fflamau. Mae fflam arferol yn cynnwys y lliwiau melyn neu oren achos y cymegion sy'n y coed neu'r tanwydd yn ei llosgi. Ond wrth ychwanegu cymegion eraill, fel halen er enghraifft, mae'r fflam yn disgleirio gyda lliw hollol gwahanol, yn union fel hyd a lledrith. Yn y biceri yma, mae ionau 6 metal gwahanol. Copr, potasiwm, haearn, bariwm, zinc a strontiwm. Nawr, does dim cwestiwn I chi tro yma, ond fel tîm, dywswch chi pa liw fflam chi'n disgwyl ar gyfer pob metal. Felly, pa liw mae pob metal yn llosgi? Porffor, gwyrdd, oren, gwyrddlas, glas, coch. Chi di sgwrsio? Ie. Mae copr yn fel gwyrdd a glas. Gwyrddlas, oce. Nesaf, haearn. Pa liw mae fe'n llosgi? Melyn. Melyn, ie. Melyn. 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 Zinc. Coch. Coch. Coch, oce, da iawn. Bariwm. Gwyrdd? Ie. Gwyrdd, oce. Da iawn. 2 ar ôl. Strontiwm a potasiwm. Strontiwm yn glas. Felly, strontiwm yn las. Ac wedyn, potasiwm yn borffor. Da iawn. Fi'n meddwl bod chi yn dda iawn. Bang, beth ych chi'n meddwl? Bariwm yn gynta. Oren. Oren. Iawn, haearn. Coch. Haearn yn goch.
Strontiwm. Glas. Glas. Chi'n hyderus iawn, boys. Copper. Gwyrdd a glas. Gwyrdd a glas, oce. Dyna chi. Potasiwm. Ie. Porffor. A Awn ni fan hyn i meddwl porffor. zinc yn gwyrdd. Ie. A wedyn zinc yn wyrdd. Hapus? Iachus. Gawn ni weld pwy sy'n gywir. Yn y jariau yma, mae ionau metal gwahanol, ychydig o ddŵr ac ethanol, sef hylif di-liw sy'n fflamadwy iawn. Mae'r sparks o'r metalen adweithio â dŵr yn y jariau, ac mae hyn yn llosgi fflam yr ethanol. Dyna pam chi'n cael y fflamau lliwiau gwahanol. Mae'r strontiwm yn troi'r fflam yn goch. Heiar yn oren, zinc yn las, gwyrdd i'r bariwm, lliw gwyrdd las i gopr. Mae'r fflam yn borffor gyda ffotasiwm. Mae gwyddonwyr yn defnyddio'r lliwiau arbennig yma i ddysgu mwy am y cymegion, ond maen nhw hefyd yn cael ei ddefnyddio i greu pethau fel tân gwyllt. Dyna ffaith diddorol i chi. Reit, nawr am fwy o hyd a lledrith. Abracadabra! Oh, cool, nath e weithio. Nôl at chi yn y stiwdio. Boom yn llwyddo gyda 4 ateb yn gywir. Potasiwm, bariwm, heiarn a chopor i gyd yn iawn. Ac i dîm bang, 2 ateb cywir. Potasiwm a'r copr. Fi'n brysur heddi. Mwy. Boom, chi ymhell ar y blaen, ond bang, peidiwch â phoeni, mae mwy o gemau i ddod. Heledd, ti eisiau clywed joc? Ydw, pam lai, Aled? Beth yw hoff gêm corwynt? Sa'n gwybod, Aled, beth yw hoff gêm corwynt? Twister. Twister. Ti'n meddwl fel y gêm? Mae'r larwm yna yn golygu un peth. Y rownd bonus super duper cyflym a chyfle arall i chi lenwi'ch tiwbiau hyd yn oed yn fwy. A'r tro yma, ar ogli. Ond Heledd, so hwn yn mynd i weithio yn dda iawn i bobl sy'n gwylio gytre, so chi'n gallu rogli dim. Na, ond bydd y dal yn gret. O ti'n gwybod fod gan bob gi 300 miliwn o synhwyrau arogli, a 6 miliwn sydd gan bobl, dyna pam mae cwn yn gallu arogli pethau o bell. Ti'n llawn ffeithiau difyr, Heledd. Bant â ni. Reit, boom, chi sy'n gynta. Barod? Noah. Oce. Beth ti'n arogli? Beth yw hwn? Dwi'n meddwl dwi'n gwybod. O, disgrifio fe. Mae fe'n drewllyd. Ie, mae'n caws drewchyd. Da iawn! Drewllyd iawn. Iawn, Mehefin, ti sy'n gynta. Mae fel gryf iawn. Ydi e? Dwi'n meddwl winwn. Yn gywir! Da iawn. Da iawn. Joe, ti'n barod? Beth ti'n arogli? Mae'n eitha drewchyd. Mae fe'n drewllyd. Oedden yn arogli neis? Dim really na. Na, ti ddim yn hoffi hwnna. Fi'n really hoffi hwnna. Ys fe'n fel cinnamon? Na, cwstad oedd e. Gyda bach o vanilla. Nim sy'n nesa. O. Dwi'n hoffi teten bob. Ti'n hoffi taten bob, ond wyt ti'n meddwl taw taten bob yw i, neu? Efo ffa. Bob, dwi'n meddwl. Yn gywir! Da iawn. Arogl ola tîm boom. Ti'n gallu rogli unrhyw beth fyna? Lemon? Oh, mor agos. Leim. Seran, yr un olaf. Dwi'n meddwl ginger. Ie, ti'n gywir, sinsir. Felly yn ennill gyda 3 allan o 3, mae tîm bang! Mwy! Chi nôl yn y gêm! Ewn ni mlaen nawr at y rownd olaf, a gewch chi ennill 2 jog.
Mae magnedau mor cool. Fel arch arwr yn tynnu pethau magnetig ato, heb hyd yn oed eu cyffwrdd. Drycha beth ddales i heddi bysgota? Da iawn, Heledd. What a wompin! Heledd, ti di wneud eto. Fi di cael syniad am gêm. Do fe? Fi di meddwl am ffordd o greu gêm drwy gyfuno'r magnedau yma a physgota. Reit. Siw mawn yn gweithio? Llyn mawr. Pwll padlo. Llawn pysgod magnetic. Poteli gyda chap magnetig. A'r nod i'r tîmau yw tynnu gymaint o'r poteli o'r pwll o fewn yr amser. Offer diogelwch mlaen. Mae yna fagnedau yn y poteli yn y pwll, a magnet cryf ar y wialen i bysgota'r poteli allan. Mae'n ras yn erbyn y cloc, dim ond y poteli maen nhw'n dal o'r pwll sy'n cyfri. 90 eiliad ar y cloc am eich amser chi'n dechrau mewn 3, 2, 1! Gys, Anna, gys. Na fe, ie! Da iawn. Na fe, na fe. Araf, ie. Brwno na. Da iawn! Mae gan fagnetau rym magnetig, pwer anweledig sy'n tynnu pethau nes. Ond maen nhw hefyd yn gallu gwthio magnetau eraill i ffwrdd o'i gilydd, os yw pegynau'r ddau fagned yr un peth. Ja, fe un hen. Chi'n erbyn y cloc! O, da iawn! Nimsiel y botel yna. Mae un fan hyn! Pwy sy'n ei ennill yna? Hang on! 10 eiliad ar ôl! Come on, Dan. 5, 4, 3, 2, 1! Gewch ni weld hwnna eto. Un tîm yn casglu 6 ffotel, 4 i'r tîm arall. Un peth sy'n sicr, bydd un tîm yn atynnu ar y blaen ar ôl y gêm yma, tra bod y lleill yn cael ei dal yn ôl. Oedd y grym yn y rownd yna'n bwerus iawn. Oedd y tîm wedi gwneud mor dda i gasglu gymaint o boteli o fewn yr amser. Ond pwy wnaeth ennill? Efe tîm boom? Neu tîm bang! Wel, yn ennill, y rownd olaf, mae'r tîm... Moi! Ei, chi'n ennill 2 jog! Moi! Mae'n mynd i goli efo! Record! Dwi'n unig beth ti'n gweld e mor llawr? Felly yn ennill heddi o Ysgol Glan Morfa Caerdydd, mae tîm Maen nhw mor hapus, ond tîm bang. Chi sy'n wynebu'r gund. Byddwn ni nôl tro nesaf gyda hyd yn oed mwy o arbrofion gwyllt. Lot o fes a gemau gwyddoniaeth gwirion, ac os ych chi moyn mwy o boom bang, ewch i wylio ar S4C Click a BBC iPlayer. Ta-da! 3, 2,